For di aerolineanan y lineanan crucero no tin cancelacionnan cu a drenta, pero si den ultimo dianan nos ta mira cu e mundo di aviacion ta cuminsa señala si cu kwartaal 3 di e aña aki lo ta uno hopi dificil y cu uno cu sigur no ta bay ta mustra e patronchi di loke nan a mira te cu awor aki tambe. Pues nos ta keda pendiente di esaki, pero bo ta cuminsa tende e gritonan tambe den mundo di aviacion. Ta spera cu e trayecto di recuperacion lo por ta bek na locual nos a bin ta mira ultimo lunanan, ban spera den luna di november bay dilanti. Nos lo sigui pusha duro di nos banda, mas cu claro, hunto cu nos socionan tambe, pa e perdida pa cu turismo di Aruba ta mas limita cu ta posibel. Entre otro por tuma nota cu awe Avianca a confirma na nos tambe y a bay asina leu tambe pa anuncia esaki tambe publicamente, nan a anuncia 13 ruta nobo pa cu Avianca, incluyendo e ori un servicio nobo cu ta Medellin, Aruba, y esaki a bay publicamente caba. Pues esey ta algo cu sigur ta hopi balioso den temponan asina aki tambe. Tambe mi por remarca cu tin dos vuelo charter for di Brazil planifica pa september, esakinan ta bon bendi y incluso e operador aki tin intencion tambe pa amplia vuelonan charter pa restante di e aña. Pero tambe alavez tin hopi nerviosismo den e sector mirando e situacion na Aruba y honestamente e miedo di cu Aruba por bay den un lockdown.